Hewan invertebrata adalah hewan yang tidak memiliki tulang belakang. Berikut adalah contoh hewan invertebrata. Semut, Ant, bintang laut, starfish, ubur-ubur, jellyfish, cacing, worm, siput, snail, lintah, leech, nyamuk, mosquito, kecoak, cockroach, landak laut, urchin, teripang, sea cucumber, tiram, oyster, lipan, centipede, jangkrik, cricket, udang, shrimp, teritip, barnacle, kepiting, crab, lalat, fly, rayap, termite, siput laut, sea slug, lebah, bee, ulat, caterpillar, belalang, grasshopper, kupu-kupu, butterfly, laba-laba, spider, cumi-cumi, squid, gurita, octopus,